La curée. Ah, lorsqu'un lourd soleil chauffait les grandes dalles, des ponts et de nos quais déserts, que les cloches hurlaient, qu'à la grêle des balles, sifflaient et pleuvaient par les airs, que dans Paris entier, comme la mer qui monte, le peuple soulevé grondait, qu'au lieu braxant des vieux canons de fonte, la Marseillaise répondait. Certes, on ne voyait pas, comme au jour nous sommes, tant d'uniformes à la fois. C'était sous des haillons que battaient les cœurs d'hommes. C'était alors de sales doigts qui chargeaient les mousquets et renvoyaient la foudre. C'était la bouche aux vils jurons qui mâchait la cartouche et qui, noir de poudre, criait aux citoyens « Mourant !» Quand as-tu ces beaux fils aux tricolores flammes, au beau linge, au frac élégant, ces hommes en corset, ces visages de femmes, héros du boulevard de Gand, que faisaient-ils, tandis qu'à travers la mitraille et sous le sabre détesté, la grande populace et la sainte canaille s'y ruaient à l'immortalité, tandis que tout Paris se jonchait de merveilles, ces messieurs tremblaient dans leur peau, pâles, suant la peur et la main aux oreilles, accroupis derrière un rideau. C'est que la liberté n'est pas une comtesse du noble faubourg Saint-Germain, une femme qu'un cri fait tomber en faiblesse, qui met du blanc et du carmin. C'est une forte femme aux puissantes mamelles, à la voix rauque, aux durs appâts, qui, du brun sur la peau, du feu dans les prunelles, agile et marchant à grands pas, se plie au cri du peuple, aux sanglantes mêlées, au long roulement des tambours, à l'odeur de la poudre, aux lointaines volées, des cloches et des canons sourds, qui ne prend ses amours que dans la populace, qui ne prête son large flanc qu'à des gens forts comme elle, et qui veut qu'on l'embrasse avec des bras rouges de sang. C'est la Vierge fougueuse, enfant de la Bastille, qui jadis, lorsqu'elle apparut, avec son air hardi, ses allures de fille, 5 ans mit tout le peuple en rite. Qui, plus tard, en tenant une marche guerrière, las de ses premiers amants, jeta là son bonnet et devint vivandière d'un capitaine de 20 ans. C'est cette femme, enfin, qui, toujours belle et nue, avec l'écharpe aux 3 couleurs, dans nos murs mitraillés tout à coup reparut, vient de sécher nos yeux en pleurs, de remettre en 3 jours une haute couronne aux mains des Français soulevés, d'écraser une armée, de broyer un trône, avec quelques tas de pavés. Mais, honte, Paris, si beau dans sa colère,
Paris, si plein de majesté, en ce jour de tempête où le vent populaire déracina la royauté. Paris, si magnifique avec ses funérailles, ses débris d'hommes, ses tombeaux, ses chemins dépavés, ses pans de murailles, troués comme de vieux drapeaux. Paris, cette cité de laurier toute sainte, dans le monde entier jaloux, que les peuples émus appellent tous la sainte, et qu'ils ne nomment qu'à genoux. Paris n'est maintenant qu'une sentine impure, un égout sordide et boueux, où mille noirs courants de limons et d'ordures viennent traîner leurs flots honteux. Un taudis regorgeant de faquins sans courage, d'effrontés coureurs de salons, qui vont de porte en porte et d'étage en étage, gueusant quelques bouts de galons. Une halle cynique aux clameurs insolentes, où chacun cherche à déchirer un misérable coin des guenilles sanglantes du pouvoir qui vient d'expirer. Ainsi, quand dans sa beau jarret des solitaires, le sanglier, frappé de mort, est là, tout palpitant, étendu sur la terre, et sous le soleil qui le mord. Lorsque, blanchi de bave et la langue tirée, ne bougeant plus en ses liens, il meurt, et que la trompe a sonné la curée, et toute la meute des chiens. Toute la meute, alors, comme une vague immense, bondit. Alors chaque matin, hurle en signe de joie et prépare d'avance ses larges crocs pour le festin. Et puis vient la couille, et les abois féroces roulent de vallon en vallon, chiens courants et limiers, et dogues et molosses, tout se lance et tout crie. Allons! Le sanglier tombe et roule sur l'arène. Allons, allons! Les chiens sont rois, les cadavres tout. Payons-nous notre peine, nos coups de dents et nos abois. Allons, nous n'avons plus de valets qui nous foient et qui se penchent à notre cou. Du sang chaud, de la chair, allons, faisons ripaille, égorgeons-nous tout notre chou. Et tous, comme ouvriers que l'on met à la tâche, fouillent ses flancs à plein museau, et de l'ongle et des dents travaillent sans relâche, car chacun en veut un morceau. Car il faut, chenil, que chacun d'eux revienne, avec un os demi-rongé, et que, trouvant seul son orgueilleuse chienne, jalouse et le poil allongé, et lui montre sa gueule encore rouge, et qui grogne, son os dans les dents arrêtées, et lui crie, en jetant son quartier de charogne, aussi ma part de royauté.